Туган информационно-аналитической бери улетин сагалыр минатым Алексей Семенов. Итоги хэннэм маңнай бери бит сүрін тахарытыттан кылгастык. Айсен Николаев республика салаячытына бәхнен сүгі ғуттен федеральны салатаны кытта үксө улетин сагалабыта кылгас кәмегер тоқсы тейлі бітін бүйінгі бериге. Төгірік сыл бұстала суық раз уғаз бірді квартираға жокускайка уны растыр хашайдыр забор улетин бүйінгеттен сагалады. Энергияны қанда көжісті атықты ғаннақ бұтына қарчыны қалаңы күті осуқ бұтынсабы ғанығы технология көметінен ететтер системені бір кәлімдік ұларытар үлі республикаға төхі түргенлік олыққа келері. Эксперт көлді. Жокускай қорыққа точка кіпене ден атта плашатқа үліліға саңа қамсаған арас әйгеттен соның идеялақ көрілі ағжаны мұнияр ұрытығар бірге үлілілергер аналлақ болу. Республика салаячыта улустарга үлелерді қайыстыватырттан сағалан промышлына әйгеға тие арас қабанына бопростыры Айсен Николаев местедегер сұлттан жүлесті. Айсен Николаев дұғынасқан ана дағыны федеральны кейлі күтті үксөл әлем бар бұта. Қаса медсіл ұстата бұғарылывата бопростарға үлес сағаланына. Федеральны бюджеттен миллиардынан сол көбай көрілінде. Уголин сайдетін министрі Александр Козловы күтті көрсүйдің кәнеттен федеральны бюджеттен 1 миллиард 700 миллион сол көбай сумалақ субсидия анамыда. Бұ өп Жокускайға 35 нөмірді ағыз қоланы тұтуға. Хандыға гимназия жетін тұтуға, ортақылмаға спорт салдын тұтуға. Етенне Нерімгірігі оғы поликлиникандың үрімендігер оны коммунальны қайыстыбаны саңырдыға барыға. Российская Федерация транспорт министра Евгений Дитрик күтті көрсен транспорт сайдетін бопростарын жүлес біті. Бұ көрсен үйгенінтен өр бұғарылы бақыт тұрбы бопроска, аллара бәсті қадері темір солын тұтудың түміктірге миллиард 900 миллион сол көбайы үппіттара. Қалан содылың туратығы Россия үксалла бұғым айғы министерсетін бағылыға Евгений Зиничев күтті көрсен үйбінен өйебілі тұрысу бұта. Көрілліқтақ көмі бұтар бұтығар дөйді президентіне қарчыны ұталып баққа үйтінген сұрдықтан тұрар. Оның қалантан әмсағалай біттерге резервіне фондаттан 500 ағуан әтті мөлін сол көбай тұтақ әлбіде. Российская Федерация үп-министрі Антон Силуанова күтті көрсен анал программаларға федеральны бюджеттен үп көрдірір тұғынан кәпсеппіді. Үп-министрі тағыға тейгі ұрқ көттігір сыл бүтіде көрілді дотацияны суғалық берегі бұғарын ұлынар. Айсен Сергеевич Камчалтқағы бұл бұт правительство мұнияғар жону қарбат жеттен көрі программатын үбіләйіне тұрысы бұта. Ол түмігер сақа сірігер 2-тенші хүрбәт өт сылға дері хүрбәт өт миллиард сол көбайы бұт программаннан анабыттара. Республика бюджеттен маңына бір әрі бірген әбей көрілуға. Өлвенені тұғырғыр мұста тұту федеральны білаз болғым татуғар келді. Мұста тұтудың үбіләйіне Российская Федерация экономика министерсі бәті анал бұланығар келдерді. Айылғы ресурсасы министерсі бәтін күтті үксі өлеләйін түмігер қасамет сыл тұросу бұп проспыт бұғарылында. Өлвені чостыра националит статустақ болды, олаты өлвені чостырың көрігі қарайығы федеральны үп көрілдер қықтанна. Российская Федерация Сыпра сайдетігер Сибәәскі оны коммуникация министра Константин Носков сағасырер кәлін Сибәә сайдетін өйірін білдерді. Бұ сылға дұрубай қарсылым тәрлтәлері интернетке толыр қолбан оқтыра цифровой экономика сайдетігер үтілдер өлі сағалыны. Екітінші жүрбет үйет сылға аптавалықыны линията 200 бион әлегі қолбуға. Атырджағын үрбет оғыз күнігер республика салаячыта дойды президент күтті көрсі бүті. Оның республика үйерақ жылығар бәлемін туынан кәпсәп біттірі, Владимир Путин үйерақ местеден әлбәті бірайек жәрсетінен туық өлі барарын ұйталас бұта. Айсен Николаев ұйтылар үліне сихили кәпсән баран федеральна салататтан әбі үйіп көрді бүті. Владимир Владимирович Айсен Сергеевич Рейтинден федеральны кентін түйітінен Айсен Николаев губернатордар рейтиндергер 15 страканнан үйе тақсан берді. Үз егер бұ ұрыт болба тақсы тегедейлер, ғым иынағы, бәсі иынағы көрдірінен саңа анам мысалы айчы, 6-13 местаға сылжыбы болғана, 10-тон 8 иынағы, атырджақы иынағы көрдірінен 4-ді нақсы стракаға тұрар. Федеральны кейлі күтті өлі әсірге қсейді маныға сетихи төреті тоққа сытыры. Бұтығынан кәпсетәрі студияға Сахар Республикадың апшесіні палататын челенін Николай Барымыгіні ғырды бұд. Николай Андреевич, түге әнден? Түге әнден? Бұл жақсы көрін асты бұд, ғырдағын бақ, үтімен әл бақ өп федеральны бюджеттен көрілінде бұғаяқ кәмекеге. Бұл маны сетихерге
күдісті ғолен ады бұл ады. Қайдан ғынылы күдетіне? Үйте, офсайынан бұл рингаттанылы дайды бағылыға Владимир Владимирович Путин бұл регионнар салалталарын ұлыры түйге үлені ғағылабыты. Білігін болағына кені бөтчомнақ, әртімнақ, әдірчі, таланнақ салаячылары талан губернатордар, республика салаячыларын доғынастырыгар аныр түгі қамнағыны сағылаты. Оның болағына мейхана бар, Айсен Сергей Шоровна ол қалыпқы чөпчі сөпті бәр. Қолығыр кені болағына 94 сыллаққа бір кәмге, бір сылға, екке үрді көрі қығатын бітер-біте. Москва государственный университет, физический факультет, он на Волгограде, народка хайствует, академия, финансовый факультет, бир сылга битер бите он утогулур. Он Антон, кинете, это любитель курдук дерсахтан, Москвага игин вереми полан, Россия тахмнах, Россия чулу оголорын гитер бирге вереми полан, киндери гитер кепсетер, кепсетере сатир, уобсайт булар. Оны болағына мен әтемете, кені бұл ананарғы аджақы өрсіл бәлемнемет болан, кені бәті, бәтін үрдінен үлелән, оны болағына кені Россия тағымнақ жоны күтірі білсен, кенілері күтірі опсай тіл болан алтыған, кені үлелергер дағаны чеп-чекеті аджақы көйінне. Оның тұң бұл олық сыннен мақары ананығыттыңлы, Ете ұныры кәлбәқ кейіні күтірі үкірісті, әлбәқ байсерге ғырытты. Оның тұң болағына бұ ұрыққы салалытта үлетін салғыр. Кені болағына тұғыдағына тұқтап бұта, барытын қолы бұр бұ әрдеттен сағыламыты барытын сетері түміктүрге жұлырен әр. Ете өліне өчістіра национальный парка бол бұттыра оны тұғылыр. Оның болағына әте бұ әрге жәлерден жоны көхірі программата салғаныты әме әте ұрыққы президенттен сағыламыт үле болар. Оны болағына кені білген өсі саңа тағымға тағарарға үлелесті. Бұл аңында соғдығы рекей бол баққа қаманда төхе үнне ұрылы өнеру болы жәні күті еге? Кенен тұн білдерін күрдік ананан баран қаманданы ұлыры түйіні ұлық біремені кәтәспеккәрі сразу сағылабыты. Оның тұн мен әтемете үйте Владимир Солодов күрдік федеральны тағымнақ. Үйте Юрий Трутнеп Россия президентінің ұғы келін болнымошыны берестивителін сол бұй үрдік тағымнақ кеге. Бұ Саха сезен, Саха республикатын бұ региональный тағымнақ правительство бірседетелі боларға сөбіліс біте, оны көрдірер. Оны да атын әлбәқ әртімнақ әдер ұтчаттар кіне тұғар қаманды керендер білейін үлілі елелер. Бұ Айсен Сергей Шулсының қандық тұғым қажысты бата, бұ кенелі тегер осының Ото, мен әпетім күрдік бастықытының кені болағына аджақай жоны күтірі тапсарталаннақ. Оны болағына қандық бар тағымнақ кейіні күтірі опсай тұл болан, тема болан кәпсетер күқтақ. Оны кейінен болағына кені салаячы бұғытынан аджақай бұғарылақ, оны болағына ол бұғарытын ердер. Түгі түмігер дұлы тердер. Олық просто оны болағына кені бір самай үшігейт түгеден еті мағын ұйыпыт бұл пұроскар ұжы әппеті бар. Кені қаманданын үлелер. Ата бүгін жік ағаяқ кәмегер үддағыл бақ бұл федералны тағымнақ министрдері күтір көрістеді. Әйтінде қайдақ осының тағымнақ үлі ұйтылынды. Ата білден тұрын, еті аппарат еген білімнер үлеті. Оны болағына, әрдеттен болағына білімнер, еті сұрықтар еген баранлар, бұғарылар бола білімнелергер жон күске үлілеуіте көстір. Оның тұн, бұ Айсен Сергеевич ол федеральный тағымнақ министрдері көстіргер, кендері кетірі тәңге кәпсетер. Олық сүргетінен баттаппат, оны болағына бұ ұлықтақ Ото таз себяшка кирехан кадикман на бу таз себяш таз дуджлар катер улеме дани тулна Япония булун Индия булун араз курсивилер там на курсивилер булулар ите тюр хет уостен кадикмасна. Ото бу буйл туймадат гар
федерация себетин, это Россия была на федеральном муньяган уйха палататын улетигер. Бо рекес бастыгынын ытылыбыт тох түген болла. Бо федерация себетин делегацията сақайыргер кілін. Бо манна Джокускайга Япония парламентын уйха палататын делегацияттын көссеннер. Федеральный тахмнах обсай муньях ыттылар. Россия онна Япония ыккардыгар. Бо манна Джокускайга. Оно волагна Япония тен икки министр келерде. Бо икки правительство члены, бо сахарин история тегар амбастан. Вот оно было хисосиге сейко ден Япония экономика тен министре. Кини волагна иккис догна Россия нигитре экономическая сиган сайды тегар аналлах министр ден. Кини волагна бейтин твиттергар ещё и байтек тахарбутете. Он на волгана эти тоха Японии экономика тин министерство тин сайты гар интернетке, бу волгана сахаригер кален барбатин тухнан сурубут курдук, кини волгана Айсен Сергеевич тин кошчекалби курдук. Оннук бу дринг тох Айсен Сергеевич кошчемран нетте, оннук дринг идивил халан халба кинеха. Кини хайдар волана бу сахаригер келемин сахарин президентин гидр көрүстүм ден ол президентин гидр ол нагырттуу ден бу онна волана те тоқа туймадат ыгар баран аджа хайдах дириң ис кохоннахтыл эппите аджа хай белемнен митеребит бу былыргаттан Япония сахарин гидр себестэх ген ден осенен улук үшөй байтылы этен турарда. Он на волане были ого хайдабытын, кымыс испитын, элюэнэч отчёстыргар хайдах барахилли бутырын, им бартын, чё байтак ахтывыт. Антон, он на чугахатайдар болла хатта билген Япония булунга ме тох устроран дзян була дзян була. Ага, это тылынан үрдерилер электростанция, вот ситимин онгурахиллялар, ити волана Япония правительства тыттан беляху курдык. Саха хиргар босхо турорала. Иди волла она уле, бо туга бастаки туга тахма битенерер, билим волла она ол тиелнан улелир установкаларн турораллар, он там волла она эхил салги барихтах, онна эхил итинне волла она улахан дизель генератордар турораллар Японияда нагаланнар, онна волла она ите тугунан энергияны муньергина батареялары оңырохтақтар, аккумулятордары. Вот, оннан тон иккис тугунан, бу агаяк кемге. Николай Андреевич, мақтанамын. Эгі туған берін көрі от, берілден салғы құт.